Hiche gollhang ho mi 16 in Pathen a dinga, Christa a dinga hinna dihtah anei uva ahung kipehdoh uva chun, hiche jou lha ko sung chun Wales gam pumpi chu revival ahung lhung tai ti chu. Crime rate na, ahi tin, ahin atul tul jeng e ti chu. Sepai hon jong, police hon jong mat ding anei talou chu na. Jou kijohna in tampi tah jong chu houin dingin akiheidoh tai ti chu. Khatvei jong jou kijohna hin amaho paisa a 9 cent man khat seh seh ajohdoh uve ti chu. Angai ding mipi umlou, football peh ve ding umlou chu. Ipi jeh inem tile khangdong jouse chu houin kai u ta chu. Pathen thu asei u ta chu. Pathen mite chunga hitobang halthahna ahung lhun ding, Satan in chikhel a kichat chu aumpoi. Tunia hi houbung sung uva jong, houbung sung chun a khanglai ho ahat le ahat hi jeng ahi. Tujan a i thupi ngailhah ding u chu ahile, halthahna khanglai ho dinga apoimo dan ti ahi na. Khanglai ho adeh a khangdong ho hi Pathen in adei laitah, Satan le Pathen hi ani nia kichu laitah ahi na. Adehset a Pathen in jong adei, Satan in jong adei. Hiche phat laitah chu ahin, hijeh a chu tunia hi, hiche chungchang thu chu ina sei diu ahin. Kipa um lheh jengin Pathen Lhagao Theng in na ahin toh teng ahile, ipi ham koima hin kakiletsah theilou ahi na. Pathen thu chun mi ahin suhjun jeng, asuhnem jeng ahi. Hijeh a chu tuchan a nang neocha khat beh kikhelna nanei lou le, tutu hin Pathen Lhagao Theng kithum in ti chu kaseidoh nom in. Mrs. White in ajihna a chu revival dihtah hi i ngaichat lah lah uva apoimo pen le akino pen ahi ti chu revival chan ding hi na. Vannoi leiset a i ngaichat u thil tamtah tamtah um nante, ahivanga ngaichat lah lah apoimo pen le akino pen chu revival hi ahi ti chu. Ahinla hiche hi Satan in na, Pathen mite chunga hitobang halthahna ahung lhun ding, Satan in chikhel a kichat chu aumpoi. Hijeh a chu hiche halthahna alhun theina dinga Pathen miten amasang uva ahilouleh ama le Pathen kikah a adaltu jouse apailhah diu hi Satan in akichat jeh in nasatah in na atong e ti chu. Hijeh a chu Satan chu nom ding hile, halthahna kiti himhim aneo hitahtah, alen hitahtah, Pathen mite chunga hi alhunsah mongmong lou ding ahi ti chu. Hijeh a chu tunia eihon revival camp inei u hi Satan kichat penpen thil khat iboldoh u hijeh in Pathen kathangvah in ahi. History a revival nasapen thusim ho ina sei diu kanom in na. Hiche masang chun, ipi ham, Jesu Christan vannoi leiset a ahung len a, athi jou a, athokit nunga vana akaltoh ding kona a final words ti taute na, athuchaina chu ipi ham na. Hiche chu Matthew bung 28 na a kimu in, ana sim u hitin na, Matthew bung 28, Matthew bung 28 chang 18 na a chun, Chuin Jesu aheng uva ahungin amaho chu ahouvin ajah uva, Vana le leiya thuneina jouse keima eikipe ahitai. Hiche jeh chun nangho cheuvin, namtina mi jouse seijuiyin gasemun, Apa, Acha, chule Lhagao Theng mina amaho chu baptize gabol un. Chule keiman nangho kapeh thu jouse hi aboncha anit dinguvin gahilun. Chule veuvin, vannoi leiset kichai ni geiyin keiman nangho kaumpi jing nauve, ati. Pathen in athu isimnau chan cheh uva din phatthei boh piu hen lang. Lungmon umdan, veuvin, vannoi leiset kichai ni chan geiyin keiman nangho kaumpi jing nauve, ati, ati. Hijeh a chu Jesu Christan leiset adalhah ding kona, vana akal ding kona chu, aseijuite koma chu, vana le leiya thuneina jouse keima a kipe ahitai. Hiche jeh chun nangho cheuvin lang, namtina mi chu seijuiyin gasem uvin, Apa, Acha chule Lhagao Theng mina baptize achanna diuvin gahilun, ati na. Hijeh a chu tunia hi Pathen in Amite, achate bol dinga adei pentah chu, gospel kipana thupha lhangsam a, aban tengle chonse khat lunghei a kithah semsah ding chu Pathen in adei pen ahi ti mudoh theina um in ahi na. Hijeh chun, ahinla hiche chu nang le kei dinga eima hatna thilbol theina hithei lou ahi. Hijeh chu Zechariah bung 4 chang 6 na chu ipi sei em? Thahat vang hilou, thilbol theina vang hilou, ipi tia? Ka lhagao vanga joh hiding ahi na. Not by might, not by power, but by my spirit, ati chu na. Hiche a chu, hiche chu ahitheina ding chu Pathen Lhagao Theng panpina jal a hithei ding ahi, ti chu na. Kaseidoh nom in. Ale, lai hin, khangdong sepai pang khat hi aum e ati chu. Ama hi Argentina gam ahin na, Adventist ahin. Ale ama hi sepai apanna ahi, duty faithful tah a apoh jing. Ahivanga Sabbath ni a hi duty ahin pohsah got uva le nom lou hita chu na ama hi. Ahipoi Sabbath ni hi kei toh Pathen in ni gup sunga na nakitoh ding, ani sagi ni chu choldo nikho kani theng ni ahi ati jin. Pathen toh kei kihoukhom ni ding ahi jin, lungset tah in duty vang kapoh thei lou ding ahi ati jin, ati jin. Ale hiche chun, abang pum le a duty na mun a chun, a duty polou in hiti chun aum in nisa lhum chan gei aum jin na, nisa lhum jou le ajing le ti chun duty apo ji ati chu. Ale, hiche ni a apoh lou toh, akit le chun apoh tha ji. Ahivangin a captain khoh tah khat hi aum e ati chu, agina agilou khat hi na, hiche pa chun ahin hetdoh phat in. Iti dan a nang sepai panga hitia chu, nadei dan dan a off nanei thei ding ham? Sabbath ni jong le keihon na katoh u, duty kache u, nang jong na duty ding. Khutia duty hatah tah nabol nom lou le pon nasop ding ahi ati ji ati chu na. Khatvei jong hi Sabbath ni a vadung a akai lha a, pon sop ding tampi tah chu ati peh a, nasop ding ahi ati chu, akhat pan kabol lou ding ahi. Thil dang vang neibolsah in, ijat ni jong le kabol ding ahi, vang choldo ni a vang pon jong kasop lou ding ahi ati, ati chu. A captain pa chu meithal chu alah toh akap ding got vang chun aman, neithat in akhoh poi, ahivang kei le ka Pathen kikah a, kakikop, kakiguijop nikho hon. Hiche ni seh seh a ka Pathen a dinga phat kapeh ni hi, midang kapeh thei lou ding ahi tin apang tai ti chu na. Hiche phat chun, alunghang behseh in tha ding thupeh order abol tai ti chu, chua chun jail sunga akoi tai ti chu na. Jail sunga koina asugenthei mama jing, agenthei, asugenthei. Neh le chah kitup ma peh lou ta chu. Ahi hiche phat a hi, khatvei hi, hiche jail sunga chun father ho khat ahung e ati chu, Catholic na, father ho khat ahung in. Hiche masanga chun apa jong hin, aga visit jeh a boina genthei behseh jing ta hijeh chun, Sabbath ni jong le duty che jing tan, nathi lo teitei ding ahi, atin apan jong ahung jo le ati chu. Ahivang ama chu anom poi ti chu na. He pa, iti dan a nangin hitia chu nasei thei ham na? Nangin hitia chu nasei thei le midangin itia sei da ding ham, tukal hiti chun sei kit ta hih in. Kathi jong le Pathen mina kathi ding ahi tin apang chah tai ti chu. Ale hiche phat chun khatvei hi Catholic priest pa chu ahung in ahile, aumchan chu adong tai ti chu, adoh ahile ama hin, Sabbath ni duty poh ding eitiuvin kanop lou jeh a hichan a hi eikigot na hin na, thi ding chan gei jong hi, kei tha ding thupeh chan gei jong hi, kachunga pan einei ahitai ti ho hin asei ati chu. Asei phat in, ipi ham, hiche gam a, pastor ho, ipi ham kikhop khomna conference khat a hin, hiche priest pa chu aga jao tai ti chu. Aga jao phat in aman jong asei tai ti chu. Ahipoi, khangthah ho tua gam le nam a dinga sepai pang uva, ahivangin ahou jeh uva na, hitia gotna kipeh vang dih kasa poi, ati tai ti chu na. Hiche chun hiche gollhang, Adventist gollhang pa ding chun thu asei tai ti chu. Hiche phat chun a captain pa chunga asap pau chun ajah doh phat in alunghang tai ti chu. Hoitah a kihoupi le hiche gollhang pa chu kitah tah a pan jeh chun a government a, ama circle a alen ho jouse akihoupin Argentina pumpi a sepai ho chu Sabbath ni off ape tai ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Thusim tah tah ahi o hiche. Hiche a chu gollhang khat kitahna jeh a chu, akitah tah a pan jeh a chu, ama bana sepai hung pang ding ho jouse lampi chu ana sempeh ta chu. Hijeh a chu gamsung pumpi na ama seh ding hilou, gamsung pumpi a dinga chu Sabbath ni chu sepai hon duty apoh talou chu. Hijeh a chu sopite ho, kasei nom, adih dih a khangthah ho, nakitah tah a Pathen a dinga napan ahile, napan chah kheh a le gamsung pumpi a kikhelna napohlut thei ahi ti pa hi kasei doh nom in na. Hijeh chun, kasei bangin, tuni lha a ithupi diu hi lunglut tah le Pathen a kilhan puma ina ngailhah diu kanom mama jingin na. History a revival nasapen a ana kisei chu ina jah kha diu katahsan in na, Welsh Revival kiti chu ahin. Hiche koi jeh a hung kipan ham tile khangdong kum 26 gollhang khat a hung kipan ahi ti chu. Evan Roberts akiti na hichepa hi. Ale ama hin agamsunga hin revival hung hen lang khangdong ho lah a hin halthahna hung lhung le iti nop tadem ti chu na alunggel a anei ati chu. Hijeh a chun Pathen koma atao tai ti chu jan jongle akithoudoh jin. Ama tabanga khangdong ho aloi agol ho dingin ataopeh ji e ti chu. Na, ataovin hiti chun, alungthim pumpi hi Pathen a dinga apeh thei a, Pathen tilou midang ahilou le thil danga akhop khen louna dinga, undivided heart na, Pathen a dinga lungchang kichehsel a thil danga ding hilou a anei theina dingin atao e ti chu. Kum 16 sung atao e ti chu. Na, kum khat hilou hi, lha khat hilou hi, kum ni hilou, kum 16 ahung tao tai ti chu. Hiche hin khatvei hi ahouin uva hin ama hin thu asei tai ti chu. Thu asei in ahipoi, sopite ho, kapohnatna thu hitin khangdong ho lah a hitin Pathen in natong hen lang ti atao dan ho chu ahin sei tai ti chu. Pathen thu ahin sei chu hiche jan a kikhom gollhang mi 16 chu ahung pengthah tai ti chu. Hiche a kon chun hiche gollhang ho mi 16 in Pathen a dinga, Christa a dinga hinna dihtah anei uva ahung kipehdoh uva chun hiche jou lha 9 sung chun Wales gam pumpi chu revival ahung lhung tai ti chu. Na, a revival chun akah chu anasat tan chu crime rate na, ahitin akhel a tultul jeng e ti chu. Sepai hon jong, police hon jong mat ding anei talou chu la. Kitan dan chu na. Ale, hitia chu ju kijohna in hong chu, ju kijohna in tampi tah hong chu houin dingin akiheidoh tai ti chu. Khatvei jong ju kijohna hin amaho paisa a 9 cent man khat seh seh ajohdoh uve ti chu. Ale khatvei jong hi, ipi ti sei dia, soccer, football vetna ding ho, ahilou le ipi ti sei dia, political gathering ho na, MLA minister ho kikhopna ding, thuseina ding ho a jong hi a cancel uve ti chu, mipi umlou ti chu. Angai ding mipi umlou, football peh ve ding umlou chu. Ipi jeh inem tile khangdong jouse chu houin kai u ta chu. Pathen thu asei u ta chu. Hitia chu na, ju kijohna mun hong chu acho ding mi bei hel hita chu. Kitang ta, kum 16 gollhang khat ataona jeh a hichan a chu gamsung pumpi a revival lhung ahi chu. Ale hiche a chu, mine, coal mine na song meihol itiu ham. Hiche kiholna ko sunga chu apenthah uva, akinungle uva, na atoh uva, asangan ho jong chu a control jou tapouve ti chu. Ipi jeh inem itile a-o nem val ta na. Coal mine a natong ho chu paose kamchang phalou alha thei lou ta chu. Ajeh chu Pathen in ahinkho chu transform abol hita chu na. Lhagao Theng in pumkhel a ahinkho chu akhel phat uva, o sang atho talou, o nem hiu cha asangan ho chu control abol got uva le, asangan ho chun athusei u chu ahe tapouve ti chu. Hichan geiya chu revival ana lhung ahi na. Hiche a kona chu vannoi pumpi a hung kithe jal a, eiho gam na, North East gam jong hung lhung pha peh hilou ham na. Hiche a chu, ale, eiho gam a hung pha a, ipi ti ta. Hiche revival a kona chu khangthah ho tia chu vannoi pumpi a missionary a hung kondoh uva na. Hiche lai khang a chu North East jong chu Assam a ana kihe chu na. Assam region te ana kihe chu na. Hiche lai a chu ipi ti sei ding ham. Hiche lai a haosa ho chu Pathen hou ana umlou chu. Head hunter ti dan, ana mi ipi ti sei dia, kitha kimat lai khang ahi ti chu. Gollhang ho jong chu jinei pha ahi dan le, ahilou le, a fit u, a fit le fit lou. Jinei pha, jinei dinga a fit le fit lou chu, a in uva lugu ijat kitah ham, hiche a chu ana kisim u chu. Lu bang chu, mi lol a tan uva lugu 10 khaipa le lugu khat pha chu, anu teun, numei te, anu te ho chun, lugu tam kikhaina mun chu, hiche vang hi kachanu lut le nu masa ding ahi tia ana teu ahi ti chu. Hiche lai tah a chu na, missionary inko khat hiche lai gam a chu, Assam a hi hung u ta chu. Ahung nauva hi Pathen thu ahin sei pan u ta chu. Pathen thu ahin sei le mi hung pengthah ta. Hiche phat na haosapu hi hung lunghang ahi ta chu, ana hetdoh phat na hi na. Haosapu hin, ale, Ahin hetdoh phat na amaho inko chu ahin kaidoh tai ti chu na, hin kaidoh a, apao jah a chu. Tunia hi, nasei Jesu Christa chanchin hi nasei talou ding ahi. Nasei kit na hile na, katha ding ahi ati chu. Hitabang kholgam lai kihe khalou mihem khat thusim nahin podoh chu keihon kapom theilou diu ahi. Nasei talou ding ahi, atile ama hin. Kei Jesu nungjui dingin a kipandoh kahitai, nungchon thei kahi tapoi ti chu na. I have decided to follow Jesus, no turning back. I cannot turn back, ati chu na. Ahi chu phat na chu pastor, sorry. Ahaosapu jong, achate, aji chate chu tia chu kigol u chu, tia hi thalpi kamsa akoi u na. Hichea chu apao chun ding det sena mipan decision ala hita chu na. Jesu Christa nungjui dinga kipan ahitan, kinungchon, nungchon thei kahi tapoi, ati chu. Chuphat na chu, ven nachate ni jong athi tai. Na, abana hiche nasei jom kit ding ham, nangah ding ham seiyin, achuti lou ahile, abana, ban bana katha ding nahi tile. Ipi sei a. Vannoi kanunga cross kamasanga ati chu na. Jesu Christa toh kiguisopna hi athu behseh, anom behseh jengin nungchon thei kahipoi. Vannoi kanunga kakoi tan cross bou kamasanga umtai, nungchon thei kahipoi ti ati chu na. Ahi chu phat na chu ajinu jong athat kit tauve ti chu. Ahile hichea chun, ajinu jong thi kit tan, ven naji nachate jong athi gam tai, tua hi nang bou na um ahitai. Ati chu na. Hiche phat in, Jesu Christa chanchin nasei hi nangah ding ham, nangah lou ding ham, atile aman. Koima chan eijop hih hen lang kachangseh hijongleng nungchon lou ding kahi. Ajeh chu Jesu Christa kitipa hi kei a dingin alu behseh e. Na. Ka inneipi la thita, kachate la thita, kei ibola Jesu jal a chu kakipehdoh, ipi ham, kipedoh louva kaum thei ding ham. Na, nungchon thei kahipoi, Jesu Christa nungjui dinga kipedoh kahitai atin. Ahile akaplih tauve ati chu na. Ahile hichea apao akaplih phat uva chu, haosapu chu kidang asa tai ti chu. Ahile hiche Jesu Christa hi koi hija, hiche te inko, hichepa hin na. Aji acha sanga Jesu kitipa hetphah lou, kum 2000 masanga ana um mihem chu hibanga hi angailut thei ham. Achanchin he na um uvam neiseipeh uvin ati tai ti chu. Na, hichea chun Jesu Christa ana pengthah u chun Jesu Christa chanchin ahin seiyuvin ahung pengthah e ti chu. Kasei nom chu sopite ho. Pathen a dinga kitah tah a ding popo ngam ho chu na. Pathen in natong lou a koi lou ahi. Thil kidang in ajui teitei ahi. Hijeh a chu tunia North East pumpi jong hi Christian ihung hiu hi chu na. Hijeh a chu kangaito chu. Ale hichepa chu. Athi a chu ipi ti sei ding ham. Hiche laiya ana kaplih pa haosapu ho loi hi tah, thupi a, ahilou le laiya ding ho loi chu. Vangam a um inte ti jong agel lou ding chu na. Ahivang vangam a Jesu Christa hung ni teng le na. Thokit ni teng le lhan a kon in hung thou uvin tin kimuto diu chu. Chuteng tah le chun haosapu chun ipi sei ding nati uva. Natah, ipi sei inte nati uva. Sopi, hiche nia kitah tah a nadin jeh ahi tunia kei jong hilai mun hung lhung thei kahi, tia kipa thu sei ding chu. Aban teng le aban, aban a ama koma kipa thu sei ding chu mi dimset ding chu, achibai ding mi dimset ding chu na. Kangaito ji teng a loupi kasa mama in Pu Liana Vaiphei in. Vangam a chibai eibol ding mi kakihol ahi, ati ji chu na. Nang le kei vangam a chibai eibol ding mi um na de o na. Hijeh a chu eihon pan ilah u ngai nahi. Ale, ban teng le tuni lha a hin kaseidoh nom thupi tah khat hung chu ahile. Ina het diu katahsan in na, history a jong ina sim diu ahin. Berlin Wall kiti chungchang chu na. East le West Germany kikah a, pal lentah bang chaopi tah ana kigen hi chu. Among a hi khopi khat in pal akal ipi ti sei ding ham, aget teng a le, gampam a mihon attack abol theina lou diu, ahung lut thei louna diuva kikai hi chu, na kisem hi chu. Ahivang a hiche Berlin Wall hi, asunga East Germany a cheng ho chu West langa ajam thei louna diuva ana kisem hi chu. Concrete a kisem chu kilometer 104 val bep, val jep hiu ahet diu chu. Adang seh chu 167 lang chu, ipi ti sei dia tua fencing mei mei ho hi na, ahivang electric current hi tia chu, ajui hi chu. Hiche chu, hiche bang chun sopi u le nao ana khen hi chu. West langa um le East langa um kingailu tahtah jong chu kikomto thei talou. U le nao, sopi u le nao, inko jong kivilto thei talou na. Hiche bang lai chun kikhenna nasatah ana sem hita chu. Hiche a chu, hiche lai phat a chong le, hiche lai a chu, ipi ham, East langa um ho chu, West langa ajam got jeh uva chu, electric current in amat ham, ahilou le min akap le chu, 179 ana lhing uve ti chu, agu agal a ana jam got ho chu na. Hiche a chu, anoi langa hi bunker 20 kilai ahi ti chu, hiche lai sung sese a chu na. Aban teng le watch tower chu 302 aum e ti chu. Hiche lai a kona chu, asun ajan a angau va koi tabang ajam lut ding aum ahile, akap jiu chu. Ale hiche kum 28 sung chu hiche Berlin Wall chu ana um ahi chu. Hiche lai phat lai tah chun pastor khat aum e ti chu. Pastor Christian, ipi ti tam amin chu Führer kiti ta. Hiche pa hi ana um e ti chu na. Nikolai Church kiti ham khat ahin, hiche pa, pastor pa chu khangdong hi nalai ahi ti chu, pastor pa chu ana um e ti chu na. Hiche pastor pa hin alungthim a hi angaito chu ipi ti ham tia le ama hin agel chu. Hiche lai communist gam a hin, communist ho hin houin hi museum ana tipeh jiu chu. Tehse ho na, tehse achatmo ho thina ding kikoina museum ahi tia ana sei jiu chu. Ama hin apoh na chu. Hichea chu alunggel a hi. Hiti hin government deilouna jeh a, kivaipoh deilouna jeh a, kiphin ho hi lai a hin taona kimanpi hen lang hile. Communist ho chun hilai hi museum ahi ati talou diu ahi ati chu. Hijeh a chu idea khat hung pengdoh tan a. Hijeh a chu Monday niseh le hin houin chu kot ahon a taona dinga mi akou ji chu. Abul a chu mi lhomcha bou khut a simkham bou ahi ve ti chu. Monday niseh le hin taona amang uvin hiche a chu Monday ni a taona hin ama hin, Matthew bung 5 na a, ipi ti sei ding ham, mol chunga Jesu Christa thuhilna, the Beatitude itiu khu na. Hiche pen khu ahil ji chu, asei ji na. Abonchauva hiche khu asim jiuva. Kilungtona ding, freedom, zalenna imu theina diu tia hi mipi ho chu ana tilkhou ji ahi ti chu. Hichea chu, aban aban in hung cha le Monday niseh le chun ahung taokhom tauve ti chu. Ataokhom u chu hichea chun nasatah in Pathen in na ahin tongin, khatvei vang vang chu mi 8000 houin a tao dingin ahung uve ti chu. Hichea chun kilungtona non-violence, hem le thal jao lou ding, thagum jao lou ding, protest bol ding na. Hichea chu candle adet uva hiche chu non-violence, thagum jao lou ding ti vetsahna candle adet jiu ti chu, taona man jiu ti chu. Ale hiche nia chu mi 8000 asunga kikhom, apolanga chu mi 70000 kikhom e ti chu. Taona man jiu ti chu. Hitia chu kum 7 sung ahung tao uve ti chu. Kum 7 ahung tao jou uva hin ipi ti ham tile khatvei hi, government hin, mi ahung pun nau chu ipi ham tile government hin agent ahin sol ji chu amaho koma hi na. Ipi, amaho uniform hilou na, milham a hi kivon jiuva, hitia hi houin sung hoa hi ipi abol uvem ti hung vet jiu chu. Ahivang pastor pa hin ahet ahivanga, amaho chu ahung uva hijongle, totna iga nei a le, midang jouse nui, amaho chu nui ji lou ahi, hichea chu kihedoh ji ahi ti chu. Ahivang chu Pathen thu angai theina diu chun Pathen thu kasei ji ahi ti chu. Taona aman jiu na, ale hichea hin, khatvei hi government ho hin news a hi, hiche laiya protest bol ho hi amat jiu chu, amat ji jiu a chu mipi chu amat ho lhatohna dinga chu nasatah a tao cheh cheh, mi pung cheh cheh chu. Amat tam lou le mi pung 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 jing na. Hichea chu khatvei hi news a hi, ipi means jah ding hijongle hiche jouse hi tha ding na, suhmang ding ahi ti hi news a ahin so ta chu. Hichea hiche nikho masanga hi hospital a kona mi doctor ho nurse ho hung uva, iham tia boina asoh kha le hospital a room tampi tah ready san kakoi uve ti ahung sei uve ti chu na. Ale ama hin kalung akim mama jing, ilo ding tam ti kahe tapoi ti chu Pathen koma katao uvin na. Ajing vang khu hile tunia hi kalung u agim lheh jing e ti chu na. Ahivang Pathen in thil kidang tah khat ahin bol ding ahi ti chu katahsan uve ti chu. Hiche chun, Houin sunga hin mi 2000 tabang hi katao uve ati chu. Katao jouvin, sepai ho chu ready sa amun amun a um, lampi lai a chu tank itiu na. Tank ho khu tamtah kigol ati chu. Hiche a chu, sepai ho jong chun ipi ham tia song kasei uva ahile amahon in le kap thei diu a tia chu kigol dim jing uve ati chu. Hiche chun taona kamang uvin candle kakichoi tauve ati chu. Candle chu ichoi ahile vah teitei ngai. Ikhut langkhat a hi amit louna ding ahi tia sel ngai, ikhut ni jah ngai na. Ikhut ni jah a le hoilai a chu song kiman a, hoilai a chu him le thal kiman ding ham na. Hithei lou ahin, hiche chun mi 2000 chu houin a kona kahung kijot doh le kitah tah in pam langa chun mi alakh a sim chu ana kigol tauve ati chu. Candle day in na. Hiche chun, hiche government agent ho office mai a sepai ho jouse chu mipi chun amai uva candle ana detpi uve ati chu. Candle adeuvin, hiche chun, candle adeuvin, hitia chu akijot jing u lai uva chu, koimacha upu jong umlou, sepai ho jong thal khat jong alha lou na, tank ho chu abon uvin akinungle tauve ati chu. Akinungle uvin, hiche jou chomcha khat in, ipi ham, amaho lah a politician minthang tah khat, amin jong chu kaga hai tan, amapa jong chu ahung ki resign tai ati chu. Hiche chu October lha ahin na, November tarik 9 a chu Berlin Wall kiti, East le West kikhenna bang chu abon a suhchim a hung um chu na. Hiche chu ipi sei ham tile, Berlin Wall chun mipi tao kilunglut tah a taona o chu na, taona o chang chu angai ngam hih in achim tai ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu Pathen, ipi ti sei ding, taona hin thil akikhel thah sah thei chu na. Hiche chu tunia kangaito chu, houbung mite jong May 2023 in ti ta, 23 kum na, 2023 May lha a pat a nilhah seh a jan seh a taona iman u hi Pathen in imasang uva thil kidang anabol ding katahsan e na. Houbung mi kah a kitoh louna bang lai, church board kah a kei thu thu bou che hen tia kikhenna bang lai jouse chu achim ding katahsan in ahi na. Hijeh a chu Pathen mite kilungto tah a tao teng ahile koimachan anan jou lou ahi. Hijeh chun houbung mite thase lou hel in ana tao jom jing uvin lang na. Pathen in imasang uva i houbung u hi antun ding kit ding. Lhangvum a khopi kisel thei lou banga miten ivah u anmu vah ding ahitai ti Pastor pa koma hung katilkhouna nom ahi na. Lunglha lou hel a ipan diu. Aban teng le, hiche chu, Berlin Wall chu Pathen mite kilungto tah a atao uva achim banga chu na, Jesu Christa toh kiguijopna inei thei louna diuva bang lai chu Pathen mite atao teng le achim ji e ti chu. Hijeh chun tuni hin sopite ho na, ipi ham, tuni a hi, kiti hin kangaito in, hiche thusim kasim jing lai a kangaito chu ipi ham tile, hilai a hin bang lai khat um in, hilanga kei ka um in, langa hin Jesu Christa um in na, nomtah hing jing jeng a hi um chu, alai a chu bang lai um chu. Hiche chu, hilai bang achim banga hi tahsan a Jesu Christa khut chu kaga so ahile aman bang lai chu ansuhchim a ama kom kagalkai ding na, ti hi kalungthim a hung kilang hi chu. Hijeh a chu sopite ho, tuni a ipi bang ham, ipi bang in nadal tan am? Jesu Christa mel namu theina dia ipi bang um am? Kiletsahna bang ham? Khamna thei bang ham? Nupa jong lupna khat a lum ahivanga alungthim kikop to thei lou bang lai na khen tampi tah um ahi na. Hiche jeh a chu tujan a hi Pathen in hiche bang lai ho jouse chu suchim dinga nang le kei eikou u ahi na. Hijeh chun tuni hin sopite ho hoitah a ikigel diu. Revival lhung hen iti uva le taona hi hatah a iman u ngai hi. Revival chu taona tilou a lhung thei lou ahi. Hijeh chun tuni hin adih in khangdong ho na, Pastor Finlay in athuseina khat a hiti hin aseiyin. Lebanon toh Sudan kikah a hin, Lebanon a hi, Sudan a refugee tampi tah hi um ahi ati chu. Hiche chu refugee ho hi Bible study apehna hi gollhang khat hung pengthah ahi chu. Hung pengthah a na, ahung pengthah hi aman jong a Bible ho chu hoitah a kimak a baptisma chang ta chu. Hiche a chu Bible study mi ho pe, Lebanon a kona chu Sudan a che a mi ho Bible study aga pe le. Mi hi, Gollhang sagi ham khat hi ahung pengthah uve ti chu na. Gollhang sagi ahung pengthah phat na chu amaho jong pastor pa chu akou uva, "Pastor, kaloi ho Bible study kapen a mi sagi hi baptisma chang din a ready tauve," ti chu na. Hijeh chun pastor hung in lang baptisma hung chansah in ati ta chu na. Ale hiche hi pastor pan ipi sei tam, gari umlou keng lama cheu ngai na. As, kei katehse tan, kahat tapon, lam jot ding hahsa kasan, lungset tah in midang ana kikou tan ahi chu na. Ale amaho midang akou le koimacha um talou. Ale kei cheng kating kaloi ho joh gapui kit tange atin. Kilometer 150 chu ana jot kit in ati chu. Hiche chun aloi ho mi sagi chu, "Hoi, Pathen thangvah in um hen, baptisma bol ding pastor pa kamu tai che diu ahi," atin na. Aloi ho chu ana pui tai ti chu. Aloi ho chu ana pui in hiche chun kilometer 150 ana jot kit uva baptisma gachang u chu. Ale, kilometer 150 chu hapta khat ajot u hi maithei na. Ahivangin akinungle lang uva chu ipi ti ham tile lha thum lang ajot tauve ti chu. Lhung thei talou chu na. Ipi jeh ham itile kipah behseh uva, kho khat a geh uva Pathen thu asei u, kho khat a geh uva Pathen thu asei u le. Tuhin Lebanon toh Sudan kikah a chun Adventist houin li sahdoh ahitai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Hichan geiya chu Pathen in khangthah ho manchah nom ahi na. Tunia Pathen manchah thei a i um u hinam, khangdong ho? Ahiloule khamna thei thil aphachom lou ding ho ahi, i buibui nalai diu ham? Hilou ahi, Pathen in ni nunung teng le seijuite ho banga thahat thilbol theina chu khangdong ho lah a kahin buhlhah ding ahi ti chu na. Ale soma tam hi nalai ding ati chu o. Hiche ho lah a pan khah lou ding chu tijat um dan na. Hijeh chun khangdong ho tuni hin Pathen in ni nununga Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ho banga Pathen anga kitah tah a ding ding Pathen in mi ahol jing lai ahi na. Hijeh chun Daniel le aloi ho bang chu Nebuchadnezzar lengpan sana lim lentah asem a chu na, Sabbath school lesson a jong ijil u chu na. Mipi sanga sim chu sumkon a mut u le kun soh kei tau, chibai abuh tau chu. Ahivang amaho chu dingchang kei jing u na, doh velvul jing u ta chu. Ahiloule mi ho chun aloi hon, "Tou tau vang o, tou tau, ijoule nathi lo diu ahi na. Nathi lo diu ahi, nakengkoh khao khit bangin um in lang Pathen hou jongle chun kon ija het ding ham," atiu chu na. Ahivangin amahon hiche chu nom lou chu, alim adei lou u ahi na. Atah tah Pathen a dinga kitah tah a din. Hijeh chun lengpa koma apui phat lengpa hin, "Ipa nakichat lou ham, meilhum sunga kalelut ding ahi ve." "Lengpa, neilelut leu jong chun kakicha pouve, ka Pathen un eihuhdoh navinte," ati chu na. "Ijemtia ka Pathen in neihuhdoh lou uva hijongle lengpa milim kihetthem in na, kihetthem in," ati nalai chu. "Milim anga chu kabohkhup lou diu ahi," ati chu. Hijeh chu amaho kitah jeh a Pathen a dinga adindet jeh uva chu meilhum sung jong chu asagi vei a suhsat u ati lou jong na. Asuhsat pa jong chu mei in aliu kha athi lou e kiti hilou jong na. Ahivanga amaho chu akhut akeng akan uva, aga lelut uva chu Jesu Christa hung kipatdoh jeng chu Pathen thangvah in um hen lang. Athoh diu jong Pathen in aphal. Ajeh chu mipi chu jal a a Pathen ding uva jachat jumna thohna athoh ngam jeh uva chu amaho thoh ding laitah chu Jesu Christa hung kipatdoh hi chu na. Hijeh chu ale meilhum sunga ga lelut uva ahile mi thum ho chu mi li kijot lele tau chu. Chea chu lengpan jong veti veti alaiya pa ho mi Pathen chapa lheh lheh ahi ti chu na. Ahi chea chu alahdoh uva anah u jongle meikhu neocha khat chau nam lou chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hitabanga Pathen a dinga kitah ngam Pathen in tua hi ahol ahi. Hiche lai khosunga hi khat beh i um lou diu ham sopite ho na, lainat um val hilou ham? Pathen thutah hi bangse a manlu, midang in ahetthem theilou, nahet hi chu, kahet hi chu me na. Hijeh chu hiti maimai a hi umpi maimai, luppi maimai dinga hi Pathen in aphal lou ahi. Hijeh chu, tuni hin, kitah tah a Pathen natonga khangdong ho. Tunin bang kangaito chu hiche Berlin bang achim Pastor pa, pastor khat in pan alah jeh a chu na, gamsunga ipi ti sei ding ham, system dihlou chu chim ahita chu. Tunia jong i system u i gamsunga dihlou atam atam hi chu. WhatsApp a mi kitumona ding, lupna muna WhatsApp a mi kitumona ding message type type ho bang khu kihol toh henlang, houin a kitaosah henlang na. Ajat chom beh in kibol hen lang, taona kimang hen lang na, i gamsunga kikhelna ding, khangdong hon Pathen ahetna ding, hilai a khamna thei abeina dingin janseh le pastor hon houin kot kihong hen lang, mipi hi kitao khom le, o, Pathen in iti dan a na atoh da ding ham kati chu. Tunia hi koimacha atao peh la kium talou. Message a na thuphalou lou tah ima mi kisuhtosah hi ibol thei pen dan uva um ta chu. Hijeh chun eiho vang hiche lah hi kichih thei u ngai hi, ibol lou diu ahi ti Pathen mina ikitep u ahi na. Hijeh chun eihon pan phot phot leu hen, aban aban hung chal ding ahi. Hijeh chun, chule Pastor Pavel Goya chanchin khat hi kaseidoh nom kit in, Pathen loupina ding hin sei kit in kati. Pastor Pavel hi kum 19 kahi lai ahi ati chu. Hiche hin amaho, ama jong Romania a ana ho ahin na. Hiche lai a chu, hiche lai phat a chu communist ahi ati chu. Hiche hin University, Bucharest University a lutna dinga hi seat, mi 10 kilahna dinga hi na, mi 10 kilahna dinga hi 947 candidate aum e ti chu. Mi 10 seh seh kila dinga chu. Hiche a chu kalungthim a hi university kilut le, lekha kithem in tin ihinkho jong hung phatan te tin kagel e ti chu. Exam abol a le hin alina a hung pang chu. Hiche a chu kipah dan a chu lekha kahin sim tai ti chu. Ahivangin university a kahung kai a pat chun boina kipan tai ti chu. Ipi jeh inem tile Sabbath off um talou na. Sabbath nia school kai ngai ta. Hiche a chu Sabbath class hi amiss jing phat na hi ultimatum ahin mu ta chu na. Lamkai hon, president hon, a school a president pa ho loi in lekha ahin thot uva, Pavel, next Saturday a school nahung koi lou a le nanga dinga last chance ahitai. Na, Sabbath nia class nakai lou dinga ahile, hiche university a kona nakinodoh ding ahitai ati, ati chu. Hiche phat in ama jong alungkham mama jingin a education chu la in Pathen koma atao e ati chu. Ahivanga phachom lou na. Hiche phat chun kalung agim behseh in kapa hi kaphone tai ti chu. He pa, hitobang bang hin boina katoh in. School tua hiche lai hi kakai a le ka future chu bright inte tin kalut in ahivang tun boina kipan tai. An kangol in katao in ahivang kataona hi san in aum tapoi. I kati ding tam kalung akham lheh jing kati tai ti chu. Ale kapa in kaginchat lou beh in na Pathen khel in eiti ti chu na. Pathen dang kihol in eiti ti chu. Ale kei he pa ipi nasei na ham kati le. Ven. Nang hin na education chu, nathemjilna chu huhdoh ding nanom in ahivangin nangin imacha nabol thei lou ahi na. Hijeh a chu nabol thei chu Pathen koma nakingap lhah ding ahi. Hijeh a chu nangin nataona a chun Pathen ka education save in nati hi, Pathen chu nangin control nabol thei lou ahi na. Pathen joh chun nanga dinga thilpha ipi ham, natao dan nakhel ding ahi. Pakai, ka education hi ka save nom in ahivang kei thu ahipoi. Hiche lai muna ka um a, naloupina ding ahile, nei umsah in, achuti lou a le mun danga naloupina kiphonna ding khat a nei umsah in tia, naki surrender ngai. Na give up ngai. Pathen a nakipehlut masat ding, na education chu secondary a nakoi ding na. Amasapen a, na Pathen chu nabot masat ding ahi atin. Ale hiche a chun kei jong kahung tao tai ti chu katao in Pathen koma. Pakai, ka education hi ka save nom mama jing hahsa kasa e na. Hiche deichatna jeh a kakihambolna ho jong hi tua hi mohseh hiding in aum tai hijongle Pathen. Hilai muna ka um a nang molphona ding hi a naloupina akilah lou ding a le lungset tah in. Hoilai muna ka um a pha nasah am school aphalou jo hijongle nei chon tan tin kakipelha tai ti chu. Hiche a pat chun lungmonna kanei tai ti chu. Ajing in Thursday ni in school kai a kache tai ti chu. School a kache le ka secretary nu, Mrs Radu chun eimu e ti chu. Eimu mu in Pavel, Pavel eitin eikou in. Ibola nang Sabbath ni seh le Saturday ni seh le school nahung kai lou ham. Akit Saturday ni khun a miss a le nodoh ding ahitai. Hijeh chun hung in lang, hung kai in lang ahivang nalungthim a Pathen koma tao le chun kon nanodoh ding ham eitin. Ahile ken jong. Ahi nai, ahivangin hiche chu ken kabol thei poi na. Pathen in, ipi ti kasei ti tam. Ka education hi a save nom ahile ka um ding, achuti lou a, Pathen in phasah lou a le education jong kadei tapoi kati e ti chu na. Mingolna hi, hibanga lekha them a, hibanga lekha ching a. Pathen aumpoi, hilai gam a, communist gam a Pathen aumpoi ati e ti chu. Koi Pathen in jong nahuhdoh lou ding, communist government masanga, koi itobang Pathen in jong nahuhdoh jou lou ding ahi ati, ati. Ahivangin, khoh poi, ka Pathen in eihuhdoh jou lou ahijongle khoh poi, mun dang a kichon tange. Hilai mun a hi ipi kabol ding ham, Pathen in aphal lou le kati tai ti chu na. Kigel pha mong mong in eiti kit e ti chun eidalhai ti chu. Ajan in Pathen koma hoitah in katou in, katao in ajing in na. Kache tai ti chu. School a kache le, Mrs. Radu mama chu ahung lhaidoh kit in, adang deh e ti chu, thiphe sup sup in ahung in na. Ahipoi Pavel hung tadin, hung tadin ti, ipi ham kati le. President pa nahet nam, Romania gam a president pa nahet nam ti. Ken jong, amin chu kahe nai e, ka TV a kamu ji e ti. Ahipoi in kon nahiu ham eiti e ti chu na. Kahi pouve kati le. Ahilou le, ipi ham government langa thilbol thei ho toh nakihet nam ti, koima kahepoi. Government kahet chu, government in chu kamu jin, amai a rose tampi tah akitoh e chi kahet chu eijing e kati e ti. Najouse hinte, ahipoi. Lungset tah in lungthim sel in neiseipeh in government hi nahet nam, president pa nahet nam ti, kahepoi kati e ti chu na. Ahile vang, na Pathen vang hi um hinante anti e ti chu na. Pathen vang um hinante, na Pathen hin vang nalungset hinante anti e ti chu. Ipi ti ham, ipi ti ham kati le. Nahet lou ham, kum 21 sung vingveng hilai college a hi na katoh hin, Pathen in hichan a na atoh hi kamu khapoi ti chu. Hitabang a government in decision gangtah alah hi kahe khapoi ti chu. Tu jingkah in pung 7 le keh chun president pan TV a thu asei in. Romania gam a energy save bolna dingin Saturday class jouse cancel ana bol e. Pathen thangvah in um hen lang. Saturday class jouse cancel abol tai ti. Tu jingkah 7:30 news a sei e TV a ti chu. Hiche chu vai kei jeh hen lang, tujan ham, ajing ham, Monday ham khat hun phong ta hen lang hile. Nodoh nahi tai ti chu. Ahivangin akidang behseh e, Pavel, na Pathen in vang nalungset e, ati e ti chu na. Ken jong ahi nai. Nidang a chu mi a dinga katao, kei a dinga katao jing lai in Pathen in kataona asang poi. Ahivangin achaina in Pathen nang tabang, nangho tabang Pathen helou hon Pathen amuna thei ding a katao phat in Pathen in na atong e, kataona asang e ti chu. Kaseidoh nom chu sopite ho, i Pathen u hi thil lentah bol thei Pathen hi chu. Ibola kitahsan ngam ji lou hite. Na, hijeh chun tunia i houbung sung u kikhelsah thei ding hi koimacha dang hilou hi, Pathen ahi, Lhagao Theng ahi na. Hijeh chun tunia hi houbung sung uva jong, houbung sung chu na khanglai ho ahat le ahat hi jeng ahi. Khanglai ho alhahsamna houbung chu khangtou thei lou hi. Hijeh chun tunia khanglai hon ipi ham pan ilah thei ding u chu, eihon jong nitah taokhom jan hilou in nilhah khat cha khosunga hi kigamlat lou hi chu na. Lamkai hon, khanglai hon bang tujan Monday ni jan, ahilou le Tuesday ni jan seh le taokhom u te. I houbung sung uva Lhagao Theng kibuhlhahna ding tin. Taona kimang poupou hi o, Pathen in na toh lou tah le na. Hiche kalungthim a um chu, Tuibong a jong khun AY ten Tuesday jan chu la mipi taokhom ahitan. Wednesday ham, Monday ni ham khat in, ahipoi khanglai ho jah a jong revival alhung theina dingin. Midang la ijou pouvin eiho houbung ho sese hijong leu hen taona pan u te tin kipan poupou le na. I houbung u hin khangtou inte kati chu o, nati lou u ham. Hijeh chun tunia hi, ipi ham eiho le Pathen kikah a bang lai i kiget khah jiu chu. Tunia hi, kangaito dan in hiche, hitia tunia hiche bang lai chu khetchim ding bang hita hen lang le, alamkai hon khenchim masapen inte kati chu na. Mipa te ho jong pan alau tin, nu te hon jong pan lau tin, khanglai ho jousen jong pan lau tin, i houbung sung uva i kikhelna nasatah i pensah agot teitei ding u ahi. Kingailu tah in hinkho mang khom u tin, van khopi chan gei a kijot to dingin na, kigong u te, ti chu tujan a kaga seidoh nom hen lang, Pathen in athu isei jouse chan cheh uva ding phatthei boh peh tauhen.